Toi faire une relation, j'ai oublié, ramasser son. Toi faire une relation, j'ai oublié, ramasser son. J'ai toujours eu les pieds poudrés, poudrés de rosée fraîche, poudrés par la poussière des sentiers, poudrés par la farine des pluies, poudrés par les soleils de midi, poudrés par le pollen de la rose des vents, poudrés par le perlimpinpin des soirs, poudrés par le sable des étoiles. Mes pieds marchent sans cesse dans les chemins de la vie. Toi faire une relation, ramasser son. Neveu, les gens voient le vent, ils s'imaginent qu'ils se contentent de souffler comme un fou. Les hommes refusent le don du cœur à ceux qui n'ont pas la même apparence qu'eux. Pourtant, tout vieux vent caraïbe que je suis, comme chacun, j'ai aimé, j'ai eu peur, j'ai été jaloux, j'ai été brave, j'ai été lâche, j'ai souvent ri et parfois pleuré. Si dans mon existence impalpable d'être aérien, d'être de rien, j'ai eu de temps à autre des coups de soleil au cœur. Une fois pourtant, je crois, une seule fois, j'ai vraiment été amoureux. Jamais, jamais je n'ai retrouvé une autre qui valait Manon pareille. Or, elle n'a été ni brise, ni aurore, ni étoile, ni rivière, ni déesse de l'eau. Elle n'était qu'une simple femme. Mais quelle femme! Mais quelle femme! Tu as certes entendu parler de celle que, pour l'éternité, on connaîtra sous le nom de la fleur d'or, la grande Anacaona, qui la première dans les Amériques se leva contre les conquistadors. Mais tu ne peux t'imaginer quelle femme elle a été. Nul ne le peut. Toi faire une relation, j'ai oublié, ramasser son. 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 Nous partîmes, elle et moi, dans les rayons roses du matin. Ce que fit la reine au cours de son voyage, moi, vieux vent caraïbe, j'en ai été stupéfait. Nous étions rapidement arrivés au bord de la mer. Elle s'arrêta. Elle se mit à chanter soudain, d'une voix si mélodieuse que tous les poissons, toutes les fleurs vivantes de la mer sortirent de l'ombre. S'avançaient vers nous d'immenses raies bouclées aux longues queues, des béquines bleues, des thasards gris, des pantoufouillés, des poissons docteurs, des hirondelles de mer, des méduses, des requins, des anémones, des buissons de coraux, tant et tant de poissons et d'animaux de la mer océane que je n'avais jamais cru qu'il existât un tel peuple dans les jardins sous-marins. La fleur d'or parlait au peuple de la mer en une langue aux sonorités étranges. Les poissons et les plantes animales se mirent tous à danser, puis refluèrent de nouveau vers la mer. Anacaona les suivit et je la vis disparaître dans les flux. Oui, neveu, la fleur d'or a malgré tout eu raison. Elle a triomphé. Ces nègres révoltés, ces Indiens marrons et ces Ombos leur transmirent au peuple de 1804.
Nous sommes tous fils d'Anakaona, la fleur d'or. Un grand peuple ne meurt jamais. Yasmina Oyunfat. Il s'agit d'un texte de Jacques-Stéphane Alexis, le Victor Hugo, le Balzac, le Flaubert, comme on dit, haïtien. Je ne sais pas si c'est la comparaison. Lisez Compère Général Soleil, pour ceux qui lisent encore, de Jacques-Stéphane Alexis, c'est extraordinaire. Et comme sa fille est là, mais je le dis quand même, comme Anakaona, qui est la reine donc, dont a parlé Yasmina à travers le texte, ils ont tous les deux été assassinés à un siècle de distance. Et voilà. Et Anakaona était une reine poète. On le sait. Elle écrivait, elle déclamait des poèmes. Elle a été assassinée quand Christophe Colomb est revenu en Espagne pour dire qu'il n'avait pas tant d'or que ça en Haïti. Voilà. Merci Yasmina. Merci à vous. Et comme disait Aksissou, nous offrons ce texte aujourd'hui à Florence qui est là et Stéphane aussi, son petit-fils. Merci beaucoup d'être là parmi nous.